Maddhâ' toron, adhu lè, adhu maddhâ' toron. Adhu, raddhin, alènggi tika toron. Maddhâ' bisa, adhu lè, tika toron. Arowa bâdâ. Ayo, ayo. Ngarana Depok Timur Musawa. Bersama Nyonya. Oh, oh. Rowa, gentar alam pon aloku. Wa' Ka' Maskun, adhu lè, kali panas atè. Lè jali sè panas atè, gentar alam Putri Ifa. Itulah sè èkoca' putri-putri aliran baru. Mas Sabtar saat-saat puluhan tahun yang silam. Yang sangat membanggakan ibu kota Sumekar Sumenep. Adhu lè, manèng èlabâ. Hingga kini tetap menjadi buah bibir. Maddhâ' polè adhu. Satu, satu. Jhâ' mangkadhâ. Coba. Pon marè adhu lè, ma' pon tatello. Nèko, nèko. Palembunganna. Maboceng nagong, lèbât lagi. Palembungan bâ'na lanang. Rowa jhughân no'-mano'an. Sè ta' ator, adhu lè, anèko empa'. Wa' sè èko. Sias nawi tandhâ kaberri'. Tidak pamili. Nèko bâdâ, adhu. Pa'a kapal. Marghâ kasawè. Ampona nompa' kapal. Abdurrahman jhughân ngatorè selamat datang. Selamat datang. Dâ' mènangka aya' talu. Lo, mampa'èpon. Itulah di season yang kedua. Apa tadâ' sakalè? Titip pamerlo tadâ' ollè. Èberri' bân, Ro. Adâ' kèya. Hah? Dina sambi tembhângan amalè. Duka Sawal. Dina mon tadâ'. Mon tadâ' dina lu syuting soal dina. Nyonya. Bodoh ini. Apa bodoh namun bodoh? Anèko. Kebayana. Sip. Boleh nangan lagi. Boleh nangan. Lah. Marè sèdhika. Marè. Sabulâ. Marè. Lima. Ya, ya, kolè nangan. Ih, nangkep marè, kèjhungnga jâgâ, bhâi, Pak Bagus. Èrekam soal. Mon anèko lè. Sip. Ka' Sawal sè akarjhâ. Tekkanan ka Ahyani, pottrè kapodhâng sè èkoca' si goyang masola, goyang masola. Èpabârâmma. Buwâng sangkal la jhâ' nowa ko'. Putri Ifa Indah Family lèbât Asson 45 pas èsyuting duwâ' rowa padâ bâdâ Nusantara Record Indah. Yuk, grup sè dâri Tengah juga masuk, sè dâri Tungkè masuk, ya. Ka' Mosa Wale. Anèko'an sè akarjhâ, sè akarjhâ. Dila Sawal tantona. Ayu. Uun. Yu, ghârâna, Yu. Iyâ. Apa ya bulâ nèko, Pon? Uun. Nèko Subro kalambhi celleng sè akomantan, malem madhi kamarènang nompa' jhârân ghi-nèghi. Bilâ Subro sè èpangantanè Ji Asnawi. Tanto senneng Sawal bân Nyonya Uun kana'. Aye, aye. Nèko'an Pak Carèk iyâ, Rahwiya, sè èkoca' Pak Kalèbun, tanto bhender bârâ', bârâ'. Sè èkoca' Carèk iyâ, sè nèko Pak Kalèbun, adhu tanto bhender bârâ' na'-kana', acalo. Sè molja Èbhu Kalèbun Isnawati, nyo'on ma'ap saporana Ka' Mosa Wal, Ka' Sawal. Armawi, Armawi sè dâri Gempong acalon. Arè samangkèn ta' bisa abhungaè. Tapè bâdâ Pak Carèk iyâ ghânèka sè èkoca' Bapa' Kalèbun. Sa'dun Asnawi. Wa' mantan Kalèbun Bâtes. Horri Sergeng. Ka' Sawal towana romana. Samangkèn tanto samporna. Ro Asdullah. Jhughân Pak Mastuki. Haji Hasan. Iyâ padâ bâdâ kama to bâdâ tèmor. Sè ka'dinto. Panèmo padâ bâdâ èyo. Pak Mas Duki. Ayo. Nyonya Naesa sè dâri Giring Putri Ayu. Iyâ, iyâ, carè kalakong. Sutomo to bellâ tèmor, Santri mo, yang bân kajâna bessè jhâuna. Cuma menga' lè' mulasar tana heran ahuyani. Molaè jâgâ Putri Indah Family taon 2011, lakona buka karja malolo. Kèng ta' nemmo bulâ karja kantha sanonto. Nèko Ka' Sawal sè akarja è grup Garuda. Rowa jhughân pon dâri Malang pon padâ bâdâ, la-bhâlâna pon padâ dâteng. Sè dâri Jember. Polè dâri Jember Banyuwangi. Sè dâri Jember. Jember. Jember kan kota. Napè polè wa' tamoy sè dâri Jakarta pon padâ dâteng. Mebel ro kana', bân atur kana'. Ngerti ya, kacaca Madura, Pak? Wah, ora ngerti ora apa-apa karo ghulâ nang kènè iki. Ghulâ saking Situbondo, Londo. Masalahnya sè dâri Jakarta padâ kèya. Sanonto dâri Jakarta pon along-polong, along-polong, Ka' Sawal. Ana' mami, rowa iyâ, rowa Tomen Sucipto mebel, taretan atur, leke, leke, lek. Nèko padâ lè'. Ka' Asnawi, napè polè arowa Sucipto. Matsuri, grup Garuda, rowa Asnawi, rowa Atur Sati. Padâ bâdâ na'-kana' to bellâ bârâ'. Aye, aye. Saya juga lupa kalèbun. Iyâ, saya kota Pak Jarek, iyâ, anèko noro' bungana. Mantan kalèbun bates, Pak Sayyidun. Sutomo. Tidak, Pak Sayyidun, nèko apa Putra Mahkota sè molja mantan kalèbun bates. Sakalangkong Pak Mas Duki, katowana grup Garuda. Rowa atur, atur bukas. Rowa Armawi. Padâ, Bu. Ati aju tao ka jujuluk bân kana' sè ngata'è bâlâi Sutomo rè kana' bân Nasna bân iyâ kana'. Rajib tampana ngèrèng. Arèya. Sè sabârâ mènnya' Armawi. Napa polè Pak Caleg iyâ? Ka' Zaini. Rowa Pausi. Tanto dâri Kolor. Bilâ bâdâ sanèmo, tanto bâdâ saon. Acalon sunatun. Rowa Naè Saleh, sè andi' putri dâri Marengan. Tanto nampo saputri ayu, na'-kana' to bellâ bârâ'. Manis ayu. Rowa Mansuri, sabun tarètan iyâ, Pak Mas Duki, TNI. Sèngko' naghâna Ji Hasan. Ghâna-ghâna terkenal era Mas Duki. sadhâjâ kana'. Juhari akèkèt bân Sucipto. Tila Juhari la tanto Sucipto. Pènter. Napè polè arowa carèk iyo sareng Fitri. Winda. Ajeng cikor padâ èsto. Mon pajhât èsto jhâ' odi' janji sè raddhin. Ci Asnawi, rowa bâdâ apel masra, rowa mata. Jhughân Matlane, Ahmad. Sè koca' Pak Carèk, iyâ. Anèko Pak Kalèbun. Tobla bareng-bareng. Rowa bâdâ Asbiyanto, jhughân Tretan Hala. Mon anèko grup Perkasa pon padâ bâdâ na'-kana'. Mat Rasid, Mat Rasid. Nèko ayu jhughân grup Garuda. Lè', wa' sanèmo ta' endâ' toron Juhari. Kak Sutaryo. Gendong ke mana-mana. Hati. Kak Sutaryo pon padâ bâdâ. Kak Matahir. Cipto Mebel. Padâ bâdâ. Aye, Armawi. Aye. Pak Mas Duki.